Shalom madihita sudena, ruas namar minggu di bagas joron itu hata, soang songoni di sude ruas na di bagas nama huton par mingguon via virtual Zoom. Selamat hari Minggu madihita sude. Hurian itu hata, andorang sotapuka par minggota, jumul mata pasahat ngoluta holan tuadupan di debata, marhite tangiang nahohom, matangiang mahita. Amin. Atong tapuji jala tapasangak matuhata, marende mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Guk asini roha ni Jehovah do tanoon, mar hite-hite hata ni Jehovah do majadi akalangit, marolop-olop mahamu, ale akapartigor, mga sahod Jehovah, talubdo marende akan ujur marroha. Haleluya. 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 Marende matang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok mauliate do hami tuho, ala di taluhon hodo dosa dohot hamatean, mar hite-hite hama matemi, ala di sondangi ho tanoman nami, asam marpakirimon na mangulu hami, ala ni haheheon mi, dang pola bimabiar hami mida hamatean, ay hodo uluan nami, ruas mudo hami.
Di pausat hodo hami sian haholomon tuhati uron, sian hamatean Tuhan ngoluan. Atong pargugui mahami mamuji dohot mangului ho ari-ari. Pasang apel kodi bagasan hapor siaun na mangulu. Pai masahat hami tulabungmu. Amin. Marende hita. Tangion ma pati ni tuhata di mingguan ima sian pati paunopon dohot lapatanna pati paunopon unang ho mamunu dia do lapatan ni ondo ikon dihabiari rohata di bata jala ikon holong rohata di ibana asa unang ita olo mambahin sahit-sahit tunasa na mangulu. Ikon roha panguluhon do rohata dinasa na mangulu. Atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata lao mangulahon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hombar tu patik mi. Amen. Marenda itu. Bagasan uduk so serek ni roha, roita tuadopan ni debata, manopot akadosata, martangiang mahita, ale amanami, jala debata nami, na di Banua Gicam, pargogo na sohatu dosan, pardengan basa doho, jala rodi saliling nililing na doasi ni roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami.
Jala say unang biingon akka dosa nami. Ay jod dohami mardosa maradopoko. Jala jod dohusungguli hami rimasmu marhitesian pangalasyon nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalasyon nami unang alang asin ni roham. Say urupi mahami. Ho ali Tuhan di bataha Tuhan nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringo tu hasesan ni dosa. Para siroha jala padenggan basa do Jehovah, lambat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahin tu hita hombar tu akka dosata. Jala dang dibaloson tu hita hombar tu akka hajahatota. Songon asi ni rohani ama-ama mida akka anakna. Asi ni rohani Jehovah, di aka na makahabiari ibana. Hasangapon madidebata na di gijang. Amen. Hata ni debata nagabi turpo epistel di mingguon, imasian ulau ni apostel bindu ngapatuluhon, mamukasian ayat 12 sahat tu ayat 10 sia, tajahama marsikat soring. Alai marnidai si Petrus, ni nama mandok natoropi. Hamu halak Israel, buasa longang rohamu midaon, buasa hami diberengi hamu, songon nahira gogo nami sadiri, manang hadaulatan nami mambahin mardalan halakon. Na dipasangap debatani si Abraham, si Ishak, doho si Jacob, debatani aka amat taido Jesus na posonai, na pinasahat jalan na sinuadahon muna, di jolo ni Silatus, na mandok uhumna, paluahon ibananya. Alai di suadon hamudo na badia jala partigori. Di pangido hamudo lehonon tu hamu pamunui. Alai di pusa hamudo partogi tu hanguluan. Iman di pahehe di batas yan namate. Hamido aka sitidangi ni.
Asa alani haporseaon di guarna do di pargogoi, guarna halakon na di ida jalan na tinandamuna. Gabi di leon haporseaon na sian Tuhanido hahisaron tu ibana, di jolomuna saluhutna. Ope hamu ale akadongan, huilala na hurang boto do hamu, umbahin na diulahon hamui, songonidon ang aka situamuna. Alay di pasaw debatado di sina pinabuana hiyan, marhite-hite hata ni saluhut na panurilang, mandok, si taon na berdi do anggo Kristus na. Atong baubal jala paulak hamu marohamuna, asa tarsesa dosa muna. Ima sahat na, martua do aka na tu mangihon hata ni debata, jala na upiopsa. Amen. Marinde hita. Pasahat padu Jesus, Saluhut na ngolubi, roh ng pambahenaku, saluhut na tikiki. Pasahat padu Jesus, saluhut na Tidakon mahaporsiaw tay, songon na hinatidakon ni dongatas sa haporsiaw di sandok portibion, rap mahita mandok. Au posea di debata Jehova, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalangi dohot tan. Au posea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, imanan tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian sian tondi porbadia, andorang soha bubuan. Ido tuhata, na tumaon na berni, di panguman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hao pinasila, na tua tu banuatoru dung ditanom, na mula mangolu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lahundul tu siamu ni debata Jehova, amanai, pargogo na suatu dosani, di si maibana, pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasesan di dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na sora suda. Amen. Salam. Titing HKBP Serang Resort Serang Minggu 10 April 2021. Naso usaha mission jolon tajahama di bagasan rohat tabe. Napar jolo guarni minggu ima minggu misericordias domini. Mananggok asini rohani Jehova do tanaon.
Topik mangulu di bagasan holong ni debata hidup dalam kasih setia Tuhan. Napaduahon, patuluhon, papaton, palimahon, pauno itu pun taja habima di bagas serata. Namangihut nomor dalu pertangyangan sektor. Hobar tuha putusan ni rapot huria. Aka sektor nazonok tu gareja asa di patu pama pertangyangan tatap muka. Jala di gareja ma di bahain ima sehari sabulan. Jala aka sektor naholang sian gareja buima madohoti. Nadi patu pa di bagas ni ruas. Manang parhalaro marhite na mematuhi protokol kesehatan. Na perjolo hari Kamis tanggal 22 April masuk jam 10.30 UIP. Pertanyaan di Garejaon di mana makobasi sektor Sia Cilaku dok sektor Sapusada Sankiu. Parjamita amang padita TM Semorakir liturgis amang situa air Panjaitan. Na di Jabu di bagas keluarga situa M Nababan guru sijabat ima di sektor 10 Trondol Parjamita amang padita M Ukur liturgis amang situa M Nababan. Namangihut nomor sia Dewan Koinonia Huriata Totongdo Makubasi PHD Manang PA kategorial dohot sermon guru-guru sekolah minggu marhite online ima media aplikasi Zoom songoni tatap muka di gereja ima na berjolo seksi sekolah minggu sermon guru sekolah minggu hari Rabu tanggal 21 April parhubas amang padita TM Semorakir napaduahon seksi remaja hari Sabtu tanggal 24 April parhubas amang padita Tapu Bolon seksi Naposo Bulung hari Sabtu tanggal 24 April parhubas amang padita Siagian seksi Paropuan hari Kamis 22 April parhubas amang padita Emukur. Song-song ini nang seksi Bapak, seksi Lansia, namangihut nomor 12 ruas Nataba. Mamuka sadarion, gabi ruas ni Huriata ma naparjolo keluarga Erbin Tambunan inatai Priska Kristiani Burburba. Pindah sian gereja HKBP Godung Laguboti Resort Laguboti Distrik 4 Toba nuaing tinggal di sektor Sada Serang Jongsong mana sida boleh ate napaduahon keluarga join Halimen Silitonga inatai Susi Endang Boru Simajutak dohot 2 yang lakona sida Pidasian gereja HKBP Tanjung Medan, Resort Tanjung Medan, Distrik Sada, Tabaksel, Sumatera Barat. Nuaing tinggal di sektor Sapul Pitu, Pipitan. Asal jongsong mana sida? Mulate dang roh nasida. Di pasu-pasu tuat tama parsauran doh nasida gabelas niroha di Huriaton. Namangihut bulan puasa. Untuk menghormati saudara-saudara kita yang beragama Islam yang melaksanakan ibadah puasa dihimbau kepada semua jemaat supaya tidak merokok, minum, atau memakan sesuatu di teras atau di halaman gereja. Demikian juga di tempat kerja, di perjalanan maupun di lingkungan rumah kita agar tercipta suasana yang sejuk, kondusif, dan damai. Hendaknya kita jangan menjadi batu sandungan bagi mereka yang melaksanakan ibadah puasanya. Napar puri parhe panguni huriata boi mata jahabe jititing nasihat huriata. Pelayan penuh waktu dan majelis HKBP Serang Resort Serang mengucapkan selamat ulang tahun bagi jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan pada minggu ini. Semoga panjang umur dan Tuhan Yesus memberkati. Songoni mati ting pakubasion dohot parhe pengon di huriata di minggu tasadarion. Saya di pasu-pasu tuata mai bain sangap di goarna. Jalan makoron uli di Huriana. Amin. Bari Denaita.
Dame ni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti akka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amen. Uria ni Tuhan ngunwaeng di bagas garejaon suang songoni nang dohot ama nami keluarga na beribadah di Jabu namang ihuton live streaming. Shalom ma dihita saluhutna. Turpuk jamita dihita di bagasan mingguta sadarion. Ima minggu misericordias Domini diturpukkon di buku ni parpesalmen biddu 100 onom mamuka sian ayat na parjolo sahat tu ayat na palimahon songonon madidok di bagasan turpuki. Haleluya. Maddok mauliate mahamu di Jehuba ay nabasa do ibana ay rodi saliling-liling na do asini rohanai tung isema tuk makkatahon akka hagugoon ni Jehuba patubegehon baritanai sudena martua ma akka na mangaradoti uhum na toktong patupahon hati gorang say ingot maahu ale Jehuba khobar tu halolomo di bangsom say tikir maahu marhite-hite hatu aunmi asahu paidaida hado haron ni akka na pinilitmu asahu halasson halalas ni rohani bangsomi mamuji-muji rabdohot partohapan mi ido sahat ni turpuki sahalinari oras ma dihita saluhutna hamunak kadongan saha porsiaon na marpungu di garejaon dohot na mangihuton live streaming di bagas tabi guar ni minggutta sadarion ima margoar Minggu misericordias Domini hata Latin doi misericordias Domini unang dipisah-pisah hate mulu dipisah-pisah gabe asinggula patanna miseri gabe hira misenai ri kan itu dangi misericordias Domini di hata Batak di dokmai guk asini rohani Jehuba do tanoon bumi ini penuh dengan kasih setia Tuhan. Jadi ortibion tanoon guk asini rohani Jehuba. Tanpa asini rohani Jehuba ortibion sudah tidak ada apa-apa lagi. Matahari tidak akan terbit, bunga tidak akan mekar, dan dunia tidak akan berwarna-warni, hanya akan hitam putih saja, dan semuanya tidak akan kelihatan indah. Tanpa asini rohani Jehuba namanggohi tanoon. Jadi alani seluruh gerak juang, karya, aktivitas, tugas doho pekerja tai, asini rohani Jehuba dosa luhutna namangalinggomi hita. Asini rohani Jehubai di pasahat tu hita di bagasan holongna. Alani ido macai ubuk topik ni minggutta di bagasan sadarion mangolu di bagasan holong ni debata. Hidup dalam kasih setia Tuhan. Mangolu di bagasan holong ni debata. Asa mangolu hita di bagasan holong ni debatai. Ala songonia sini rohani debata di portibion
Bamangulu mahita di bagasan asi ni rohanai dohot holong ni rohanai hidup dalam kasih setia Tuhan. Ay buka ahroa hidup dalam kasih setia Tuhan. Songod dia dong. Tabereng marhite turpukon. Na parjolo halak na hidup di bagasan kasih setia Tuhan na parjolo di boto madok mauliate. Di boto madok mauliate. Ido na mangulu di bagasan kasih setia Tuhan. Mangulu di bagasan holong ni debata. Di boto ibana madok mauliate. Ido na tabereng di ayat na parjoloi. Di pukado ayaton. Pertama sekali begitu kita baca Pitor. Haleluya. Madok mauliate mahamu di Jahuba. Wasa madok mauliate. Ay rodi saleleng-leleng nado. Ay nabasa do ibana. Ay rodi saleleng-leleng nado. Asini rohanai. Madok mauliate. Halak Batak. Masyarakat na maboto. Madok mauliate do. Alanido benadong hata Batak. Madok terima kasih. Ahama hata Batak ni terima kasih. Mauliate. Adong do suku di Indonesia dan adong di hata nasida terima kasih. Yang adong tong bahasa Indonesia dipakai terima kasih lah nih. Jadi molodang adong di sada suku hata mauliate berarti dang iboto suku madok mauliate. Lah binain na ding gatusi tuk so iboto madok mauliate ala dang adong di hata nasida. Naradong do di hata tada ala bata ubenata boto madok mauliate. Terima kasih adong hata bata mauliate macayuli ate-ate. Idu dah. Dak sungunita he. Madok mauliate malo halak batak jako. Bedu. Ang kuda julu diajari do hita madok mauliate. Ito rido atong. Molororu pa ni umpamana. Tulangna ujabui. Ito rita muei. Iboto nai. Ate tulang ni danahi. Macay tabudo di bayan. Basi lapo nang diutangi dak pula diay. Tabudoy ditamuay liyong mangan. Ay buyak kaberi. Anga mangan nakinga ni. Ito to mangan mam. Ape nang gua hanga sudi di palaon. Ini saya mangan lo mulak mak. Tulang idak danahi. Dia kaberi. Babuan manang ibagi maya peng alas 100 rupiah kan. Itu. Somal songonian non pasumal hudak dan aku majolo hepeng anak pola ini. Orang buruna. Dak pola songo panamu ini emang buruna lah Jakarta toh. Dak sia Serangon. Di Jakarta. Termasuk na terkenal. Udah. Wah, mangan. Lau mula tong. Dia kaparaman itu maininnya. Pada harga 50. Apa bilang? Terima kasih. Tangga ciamun. Itu tangga ciamun udah majalo warga 50. Baru di dok mah apa bilang terima kasih. Anggo harga 100 rupiah nakingan nih. Somal. Iman dilatih do madok mau lihat. Aledung titik kita parpudio tahe bohado. Bohado nama dok mau lihat di titik kita parpudio. Ngajarang betar bigi hata. Mau lihat na pedak talatih be madok mau lihat tunga pinasaha di si manang na ado tahe mo dihita di dok bobon per di sok permen gulai-gulai pasahat ngek ina tuksoy boto madok terima kasih emang boru terima kasih tulang tangin nabi ima maul nan wenjol mamadok mau lihat ya ado tahe akamang inang tadok mau lihat bereng maju gudak ian sa sitong na natajalo na dinggan di tonga-tonga ni ngolutta, ale jarang doy tamadok mauliate. Di bagasan kehidupan sehari-hari maju. Di Jabu mah. Di lopa si panganota. Dicuci pakaiata. Dirapihon kamar. Ya do tahe akamang tadok mauliate tuinata. Ya do. Senay baed do. Ada kayak nang ya do. Nak makan? Sarupa hitau berak ya. Si hol dorohan ya kayak naon.
ni tadok rupani mo liate mainang udul majolo ho di soda di kursion hutarui ma panganammu hutarui ma tesmu mangam maho minum maho hero tadok songoni au pedak ya. Jadi memang salah satu nama dok mau lihat di bagasan kehidupan tahun mulai hilang sirna. Di perkara juap unak pola rupani di perkara juap songoni teh. Badangolo rupani tambah dok mau lihat gari di gereja tah ya do tadok mau lihat tu organis pemusik. Ya do tadok mau lihat tu song leader. Ya do tadok mau lihat tu hari tahun. Ya do tadok mau lihat itu papunguh pilihan. Ya do tadok mau lihat rupani itu liturgis. Engkau tu parjamita unang ngajo saya rodah melihat itu sih. Lapatan na rupani songod dia do ita di bagasan hidup ta mulai belajar madok mau lihat mahamu. Madok mau lihat. Nabayak ko marupani di kantor. Disiapkan naskah. Ipataru doh surat-surat alai dakya didok mau liate tusi ala liaha ala kerja rutini ala tugas nai nunga digaji bana tusi idak pola tadok mau liate tung di toko pe molo belanja hita tusi hiaru dok par toko mau liate out so belanja hita tusi jala hiaru tong tadok mau liate ale layani hita ima napasomalhon madok mauliate najolo huingot kita memang dilatih dohita siadak danak asabui tok kita madok mauliate martutur dohot madok mauliate itu diajari. Memang budaya kita adalah budaya orang yang berterima kasih, orang yang tahu mengatakan terima kasih. Buasa maul kita madok mauliate, buasa pelit kita madok mauliate, buasa sulit kita madok mauliate. Aduk tulu faktor nama baik kita mau madok mau lihat. Nah parjolo yang sering mengatakan terima kasih nama madok mau lihat ima ikon na kedudukan yang lebih rendah do tu kedudukan yang lebih tinggi. Umpamana di kantor ngamuruk bos disonggahi anak dua nom disonggahi dipapali dimuruki sudah dong dimuruki pergi sana ya pak terima kasih pak di lodo pe mau lihat HP enggak disonggahi sudah dimarahi disenggak-senggaki dikatakan pula lagi terima kasih apa enggak lucu ala lelucon yang tidak lucu ima ala memang ikon bawah do nah lebih rendah do mandok tuh natumibu molo di leon bapak uang saku tu anak doh non nyada doh mau liate alai molo di pauli anak kota rupani sesuatu nasiga di jabu manang sakring listrik na rusak di padinggan baru pola doh non di bapak nada mau liate tu sih ya do tahedi doh. Jadi memang itu yang lebih rendah yang mengucapkan terima kasih kepada yang lebih tinggi itu faktor pertama. Ubay nasungkan hita madok mauliate. Nah paduahon, nah madok mauliate adalah orang yang termasuk kita anggap yang lemah. Hayna lemah bana so mampot tong holan na toktong mangidu pertolongan. Holan na tok terus ditolong ditogo. Jadi kadang-kadang dangolo hita halak na lemah. Gengsi boido tibbo hita itu toh. Alanido mahol mahita madok mauliate karena memang yang lemah yang sering ditolong itulah yang mengatakan terima kasih. Imana padua? Napa tuluhon? Omano para dangi boto madok mauliate. Tukso di boto madok mauliate. Lah buape tahu denggan na di baitusi. Alai memang dang di boto madok mauliate. Omano para naso di boto madok mauliate. Molo pola dodo tudonga jol mahita dak taboto madok mauliate bahkan lupa hita berterima kasih bohama tu debata bohama hita tu debata madok mauliate haleluya madok mauliate mahamu di jahuba ay nabasa do ibana ay rodi sa leleng-leleng na do asi ni rohanai molo
Tabereng rupani tabilangi sada-sada kehidupan tai. Hehe hita manogot, nasugot hehe hita. Hipas sehat boy dope bernapas, lupa bernapas na budari. Lasodungo be. Alai marhosa dope hita di padungo, boy hita romar minggu, sehat hita, dileot tu hatta, dileot tu hita si panganon, pacarian, karejo, doot ragam, di leon mataniari, di leon udan, di leon aek, di leon saluhutna, nabui kehidupatta, naso habilangatta. Coba majo, tasukun, tu rumah sakit. Sedia ma, sajom, argani, oksigen, na masuk tu jolma, molo rawat inap di rumah sakit, ikon oksigen. Sedia sajom. Sedia sadari saborngin. Sedia molo sebulan. Tahalihon ma, sedia manok tahirup oksigen na nilew ni tuhatta, di usiatta sahat tunuain. Hagararak kita dui. Hearu tagarari alani madok mauliate ma hamu di Jahuba. Tasukut jo, tayo itong jo sudi biayatta listrik di PLN Jabuta. Coba jo tayo itok sudi, sedia matagarar sa taon. Dungi tahilalama kita sekian puluh tahun hidup menikmati matahari sinar na siya tuhattay. Tayo itong masudi sedia, heado taleo ni tutuhatta tabayar tutuhatta. Si leon na doy alani mandok mauliate mahamu di Jahuba. Ay nabasa doy bana. Ay rudi sa liling-liling na do asini rohanai. Dohonot tama mauliate. Tadok ma mauliate tu Jahuba. Di bagasan nguluta ido halak na nakingani ima na mangulu di bagasan holong ni debata. Di boto madok mauliate tu donganna. Lumubi di boto madok mauliate tu Jahuba. Tu debata. Alanido bena disukun parpesal menon di ayat 2. Tabereng ayat 2 itu disukun do tungi sema tu makatahon akka hagogoon ni Jahuba. Isema na tu makatahon hagogoon na in. Lau patu begehon barita ni sudai na inakin habasaw ni Jahuba. Rodi sa leleng-leleng na sinirohanay. Isema na tu makatahon ni halak na maboto madok mauliate. Paido dah. Wasa madok mauliate ho tu Jahuba badi hatahon mah hagugon ni Jahuba. Wasa madok mauliate ho tu Jahuba badi hatahon mah barita nabi ni debata di bagasan hidupna. Ido halak na maboto madok mauliate mangulu di bagasan holong ni debata di patu begehon mah pabayanan ni debata. Alani ido ubayna di boto ibana madok tu Jahuba di ayat tolui ayat opati saya ingot maahu ale Jahuba khobar tu halolomo ni bangsom saya tikir maahu marhite hatu mi alani mangulu ibana di bagasan holong ni debata di pangasahon ibana madok mauliate ma ibana tu Jahuba ido na parjolo ido na pertama na mangulu di bagasan holong ni debata na paduahon na mangulu di bagasan holong ni debata ima halak na mertua mangulahon mangaraduti dohot hati goran ni debata halak na mertua. Jadi hamuak kadongan saha porseaon sudiru hita naing mertua molo di bahasa Indonesia didok berbahagia. Dakuboto adok kita na di sonon naso ingin mertua. Dangarong kan? Sudedo pasti ingin mertua. Sudedo. Manang bohape jolma sudah di portibion naing berbahagia. Alani ahape diulahon. Nah pasti tujuannya berbahagia. Lu jape mangula si ulaon. Nah pasti tujuannya berbahagia. Alanido ben nasongoni lu jani jolma mengalului hatuaoni mencari kebahagiaan nih. Dilului ke sana, ke sini, kemana-mana. Adok kalak lau merdolani itu puncak, tululuk mencari kebahagiaan. Alayadung dojol malau tu tepi pantai, lau mencari kebahagiaan. Adok kalak rupani lau maibana tempat yang sunyi, anggit boy bana mendapat kebahagiaan.
Ala ya dong do halak lau tu tempat narame. Asa boy taputan kebahagiaan sudah dilului. Adong nalau tu pertokoan, tu mall, tu bioskop, kemana-mana. Tu dia dicari asa boy bahagia, asa boy martua. Donge molo hita halak Batak seta hubungkan ma kebahagiaan ni hatuau ni ima hagabeon hamoraon dohot hasangapo natului ta hubung-hubungkan mai molo dung gabe mamora sangap na martua mai alani berusaha makita mencari-cari asa dapot hatuau ni kebahagiaan ni lu mau birupa ni saya jok dihubungkan pernikahan tu kebahagiaan molo dung rupani menikah terus saya tajalang do selamat berbahagia. Apa benar kalau sudah menikah bahagia? Belum tentu. Belum tentu. Alani hamu kadongan saporsian songonima lujana hita mangalulu ya samartua hita. Asa gabe halak na berbahagia kita. Asa gabe jolma na martua hita di bagasan ngulutta. Di minggu sadarion ditawar hontu hita hatuauni. Olo hita majalo. Ditawar hontu hita di minggu sadarion hatuauni. Martua ma akka na mangarauti uhum natoktong patupahon hati goran. On mahatuaun nasian tuhata. Dakkatuaun nasian portibion. On mahatuaun na sejati. On ma kebahagiaan yang sejati na nileuni tuhata tuhita. Kriteria nabilan itu hatta berbeda dohot kriteria di hita jolma tentang kebahagiaan dot hatuau. Alana molo hita kriteria di hita kebahagiaan hatuau ni memiliki, mempunyai, molo dung mempunyai ini dan itu berbahagia mah. Adok kala atong luja mengalului gelar asa berbahagia. Alaya dong jolma luja mengalului pacar asa berbahagia. Marupani kebahagiaan ni. Adok kala rupani bekerja keras mencari kebahagiaan. Alaya dok kala mencari kebahagiaan bermalas-malasan, ongkang-ongkang kaki duduk di kursi malas. Atau emak SB kok mati kalau main deh mana tuh kan. Itu. Ada umbo. Jadi meragam cara ni jolmai. Adok kala rupani olad dung holan nasi pulen perupani di bana. Dipangan nasi pulen on nata buma panas tu perupani. Dungi sidungi tor minum kopi, tor mangisap sigaret Johar Mani iman rupani. Tabuni goluon memang terbahagia mana sih? Along doi. Jadi macam do kebahagiaan ni di pandangan ni jolma. Alai sadarion di leon jauh batu kita hatuau ni martua ma akan mangaraduti uhum natok tong patupahon hati goran. Uhum ni siropung tuan nami dan uhum di tanoon. Uhum ni debata dohot hati goran ni debata. Sotuk taripu hati goran ni jolma dah. Bukan. Uhum dohot hati goran ni debata. Berbeda do hati goran ni jolma tu hati goran ni debata. Boy do tigor diau aledak tigor diham. Boy do sitong diau aledak sitong dina asin. Ima bedana. Alania ukuranna hata ni debata. Firman Tuhan itu kompas. Alani mangolu martua mahita halak na martua do kita ditawar hod debata di leon mau berbahagia ingin gabe martua Omma raduti uhum ni debata. Patupahon hati goran ni debata. Dia mai ayat 5. Mami torlas marohana marnida hadoharon niaka donganna. Lasdang late rohana. Asahu paidaida hadoharon niaka napinilitmu. Asahu halasson halalas ni rohani bangsomi. Mamuji-muji rabdohot partohami las rohana las ni roha ni donganna dan adong kamus dihalak na martua na mga rauti uhum ni debata dan adong di bana rupani istilah nama dok senang lihat orang susah susah lihat orang senang daw alai las rohana asa hupaidaida hadoharon ni akka napinilitmu jadi molo mardohar akka dongan nai naik kehidupan di dongan naik las rohana dan late rohana puasa ay manang bohape na pasti boy do tarimbasi di bagasan hidupna jadi hidupna toktong bersuka cita hu halasson halalas ni rohani bangsomi hu halasson
halalas ni rohani bangsomi. Senang iba nama mereng halak na senang. Dang las rohana mamereng halak na susah. Tonggo marsak iba nama mereng dongan na susah. Iben na didok hu halason halalas ni rohani bangsomi. Ido halak na martua na mangulahon uhum di debata. Makalason las ni rohani dongan na. Sisada las ni roha, sisada arsak ni roha. Itu dah. Apalagi tahalak batak. Itu bah. Sapak kilalaan. Itu hudok narahai di jamitana di pukul onom di minggu nasal. Sapak kilalaan. Itu halalas ni roha, las ni rohani bangso, las ni rohani. Sapak kilalaan, sapar tinaonan, sapar adatan. Tatu sido harorwan ni hatai. Sian sapa doi akamangina. Tatanda do tahe sapa. Dangang ngagudang bidang manada sapa teh. Dangadong benungaeng be sapai. Najulo sapa panganan ni keluarga doi banget di Jabu. Siakau dikorek dan berbentuk seperti baskom yang tidak terlalu tinggi dari kayu. Disimai bani dahan. Disimai bayi sayura, disimai bayi ikan na rak mangan masude keluarga masih buat di mana tor berbagi dos doi. Pok. Bapak ni si ucok si bagi dos asa mok na to. Bagi dos doi. Jadi mangan mah disi. Made siap pamangan ni anakna. Dipangan na torasna. Made siap pamangan na torasna dipangan anak konna. Dari dama sapai. Sapa kilalaan, sapar tinaonan, sapar datang, mago masapa, main mahita piring sendiri, basandiri mahita, merbadai pe ba anghidoho abang taktar boto de, ditiki di alaman arian nai, ay molo di sapaon itu rigotil, abang ero tangan yang ginai, bay tarik tangan nai butitor, hona pinggir sapai, balik lah somanan, tarboto. Mahua nomor badai lunarian boy di boto itulah kehidupan ini magomai jadak ku boto behe alau di tikiau manguda di marongobas di hitaan aduk pagaraku 40 km dauna jalan kaki jadi borhat mau rupanya hari Sabtu ikon jamonom pagi saat mawanon di situ ngapitu borno 40 km jadi walami doi HP hubereng mamenugut ni sini leo mamangan setabi dah pinahan naon. Basa apa mah dibaen? Palakan. Bah, niku. Dak sapa on ido. Berburju-burju ate pinahan mu naon ido. Bapatuk do HP bah sapa di bek kamu pangananna. Ngasapa kilalabe halahi. Dok saperti naonan. Bah pinahan gabe sapa kilalan dok saperti naonan niku. Anani sapa di bek kamu gabe palaka. HP sementara kehidupan ta dang behita akkana toras dohot yanakon alanido molo didok dison huhalason halalas ni rohani bangsomi ido nasa pakilala ido nasa pardangolan ido nasa perasaan alani nakso marsapa behita taingot mahatan itu hatta madok tuhita asata halason ma halalas ni rohani dongatta ta arsakon arsak ni rohani dongatai asarapi ta sahuria mamuji-muji debata di bagasan nguluta atong tadok mamauliate tu debata asa gabe halak na martua hita ala mangulu di bagasan holong ni debata amen mauliate ma Tuhan naung patauhon hami laho macalo hatam nabadiai pasu-pasu mahatami asa marparbue di bagasan nguluna urupi hami Tuhan asa gabe mangulu di bagasan holong marhitin atok tong madok mauliate di ngulu namion baik tulungan nami jol malungubi tuho Tuhan jala asa gabe halak na martua nama kalason las ni rohani dongan na atok pasu-pasu mahatami gabe hanguluan na pasu-pasu hami Tuhan sudi naruh beribadah di bagasan obaso baik hamina di gereja dohot akka dongan sa porsiaw namin na beribadah di bagas na sida be marhiti live streaming
Pasu-pasu hami saluhutna asa dapotan tua hami gabe halak na martua hami na boto madok mauliate na mangulu di bagasan holong. Pasu-pasu matuhan pakubasyon nami saluhutna mamuka sian pemusik song leader haret tahun napapungu persembahan liturgis nang nama katahon hatami saluhut na tahe Tuhan dohot kami na hadir nuain di Joromon dohot na mangihuton live streaming di bagas namibe homa mamasu-masu kami saluhut na pasu-pasu matuhan karuas ni Huriam na marulang tahun sa mingguon asa si gajang umur jala sehat na sida pasu-pasu dohot rumah tangga na marulang tahun pernikahan asa rumah tangga na bersaksi di tonga-tonga ni Portibio. Pasu-pasu ng pamareta nami asa boy tututuhan marhite cara ni pamareta nami mengalahkan lahu menghambat memutus mata rantai pandemi virus COVID-19. Atong pasu-pasu hami saluhut na Tuhan namulak sian ibadah nami asa jupangan pasu-pasu hami jala gabe pasu-pasu hami di sude gulmit ni ngoluna marhite-hite Kristus Yesus Tuhan nami asiro hamdi hami tangihon tangyang nami. Amen. Marende kita huhut papungu pelean sada A sada B dohot pelean paduan. Suruh
Patangyakon ma peleata, ale de bata amanami na di Banua Gijang, odo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Upasat hami ma siyan na nilehon mi tuhami, pelean nami tuho. Say jalo may gabewap na hutyus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhaseak kami peleanon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni Kuriam, dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim, asalam utadahami godang ni silehon-lehon mituhami, asalam girgirhami maddok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni Roham, di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siap hari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa didongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua bahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu ni Tuhan debata amatai. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala di pasaorhon madamena tutoddim. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna.